Mon premier testament sera fait de chutes de désespoir, accumulées au fil de rencontres éphémères, systématiquement subies, jamais désirées, rendez-vous fixés au bar du coin. Advienne qui voudra. Autant prévenir de suite, il sera chargé de peu rébarbatif. Si l'on m'inhume et réunit tout autour de mon corps mort la remarquable somme minimale de 3 000 € hors taxes et intérêts, j'exige des funérailles sommaires, soit très peu de chaux. Si l'on m'incinère, ce qui coûtera 30 à 40% moins cher, je demande juste que l'économie réalisée soit versée à une œuvre caritative choisie par un enfant de 3 ans, peu m'importe comment. Que tout soit réglé comme du papier à musique, limitera les émotions au strict nécessaire, pourvu que les croque-morts ou les crématistes ne fassent grève le jour J, l'heure convenue. Alors et alors seulement mes funérailles pourront être l'instar de ma vie, pénible jusqu'au bout. Car c'est davantage que mon existence propre que l'on enverra paître les nuages ou les oligo-éléments avant que ciel et sol ne basculent encore et encore. C'est la France définitivement qui perdra histoire et territoire. Ce pays qui m'a vu naître, grandir, végéter puis mourir, je l'abhorre, le renie et le conchis plusieurs fois, puisqu'il est bien parvenu à faire de moi, comme des milliers d'autres de mes concitoyens ou citoyennes, des merdes parmi tant d'autres, objets par centaines de millions. Sûrement suis-je ingrat envers mon pays, car c'est au monde entier, celui qui défile de G8 en G20, du Metropolitan Opera à la salle du Conseil de sécurité de l'ONU, que je confie le soin des 1000 bombes à retardement que j'ai soigneusement disséminées aux 4 coins de cet immonde à l'occasion de chacun de mes périples touristiques collatéraux. Je n'ai pas passé ma vie à écumer de la vieille ou du tout frais moulu. Je lègue tout. Je ne conserverai presque rien. Je lègue les compétitions sur route ouverte, comme celles qui naissent dans les open space. Je vous lègue les plus-values sommaires, arrachées à quelques mètres carrés, et y associe le culte des jouissances à la va-vite, droit au but et éphémère, des gens qui s'honorent de ne point penser. Je vous lègue les soldats, jambes écartées, ventre lacéré, visage torturé, qui partout encore meurent chaque jour, de guerres atroces qui ne les concernent pas. J'emporte avec moi quelques rescapés, ahuris. Je vous lègue les espoirs qui déraillent, les famines la plupart du temps d'origine politique. Je vous lègue ce que je n'ai pas vécu, ce que je ne sais point raconter, tous ces drames quotidiens de notre monde commun, placés sous l'empire de l'appropriation des ressources, des savoirs, des pouvoirs, par quelques-uns au détriment d'une distribution, des richesses et des désagréments entre toutes et tous, tout ce que je peine même à suggérer. Je vous lègue l'envers du profondément humain, le profondément humain. Je vous lègue un morceau de l'histoire de l'humanité et m'extravase dans son avenir. Je lègue les interrogatoires musclés et les prisonniers qui croupissent dans nos prisons. Les codicilles devraient être faits pour réduire les vies passées à néant, sinon reprendre les histoires individuelles à zéro après une césure opérée par quelque événement. Pour le moment, je ne peux que céder aux effets de mon temps, pourvu seulement que les émoluments accumulés me laissent assez de temps pour reprendre 100 fois mes brouillons de testament. Ici je corrige mes premières intentions, autant que mes premiers élans, m'ayant toujours porté à aimer plutôt que haïr, car dorénavant, à force de me préoccuper de ma mort, c'est la crainte de mourir qui m'obsède. Plus rien à foutre de vivre. Je lègue, vivant bien vivant, mon droit de vote au-delà de la mort. À qui voudra bien exercer ce droit, dont je m'interdis de jouir depuis l'âge de 19 ans, juste après avoir réalisé qu'il ne cautionnerait jamais, en l'état actuel, que sa prorogation, la cooptation de ses puissants au gré,
des changements de majorité, au gré de l'alternance. Je lègue par la même occasion ma nationalité à un petit-fils de Shanghaïais ou de Dakarois. Peu de chance qu'il en veuille, encore moins sur son lit de mort. Je vous lègue en vrac mes déclarations de guerre et celles qui ne m'appartiennent pas, mes accords de paix et ceux que je ne signe pas, mes envies de tuer, mes crises de nymphomanie, mes élans de kleptomane, l'ensemble des mots se terminant en man. Je vous lègue les reconductions tacites de tous les contrats que je conclus au sortir de ma plus longue épreuve. Un accident de la route sans assurance aucune. Je vous lègue un prénom et un nom que j'ai entachés de nullité. Je vous délivrerai un sauf-conduit si vous teniez absolument à m'accompagner. Je vous lègue mon stupre intellectuel et les passions qui l'accompagnent. Je lègue les amitiés trahies, pour que leur essence abreuve au moins de force les plus exposés d'entre vous, au flashball atterri entre les mains d'auteurs, de délits de faciès quotidiens, réalisés en toute impunité. Je lègue les amours meurtris par les simulacres de rencontres, aux branleurs et branleuses devant leur écran internet, pour qu'ils les transfèrent sur les images qu'ils matent, plutôt que les incorporent à leur histoire encore à venir. I am not a number. I am a free man.